Awe nos ta hopi contento cu nos por cuminsa cu un proyecto cu hopi tempo ta wardando pa ehecucion. E proyecto aki a cuminsa bou di Gabinete avp 2009, 2017 y por fin nos por cuminsa cu su preparacion final pa despues ehecute. Awe nos ta presenta e plannan manera nos a visualise construccion di 800 pa 1000 cas den e area di Burubundu, ta net banda di prome cu bo yega e rotonde di Pos Chiquito, si bo ta bin di playa. Nos ta bay traha casnan di chiquito, manera nos conoce. Nos ta bay traha apartamentan, nos ta bay traha flatnan no mucho halto, no mucho grandi, pero bunita. Pero mas bunita cu tur den un area berde, hopi mata, hopi espacio pa recreo, pa deporte, pa actividadnan economico. Ke un bario completamente nobo nos ta bay construi. Intencion ta, si tur cos bay bon, nos cuminsa cu construccion fin di aña aki y aki un aña y mei e casnan lo cuminsa bini cla of si por hasta prome cu esey. Esaki, e informacion aki, ta akinan na edificio di Infra pa hende haya informacion, bin lesa, bin wak kico ta, bin haya e conocemento di dje, duna comentario, haci pregunta, pa despues, aki 2 luna, nos finalisa e proyecto y papia cu inversionistanan, papia cu companianan, cu kier haci e construccion, pa nos cuminsa, si ta posibel, prome cu fin di aña, e construccion di e cas aki. Sumamente contento cu un plan cu tabata t'ey caba, awor por bay den ehecucion y en berdad construi un 800 mil cas cu comunidad echt mester urgentemente awor aki. Nos ta sumamente contento.